Good evening, sanja kaham jotono no. Ang tini video khaimani karon hinkhe omo hai se, miya sanjani incident no twiwi ang kisa norok bai share khlainai. Joto ani FB friends tongnai rok, followers ba joto active tongnai rok FB bo norok nainai bedi norok clear khe buchidi o video no. Miya tamo wngkha, saringni sanja time like 7 to 7:30 PM o khoroksa takhuk kaham no sini laijak, porichoi wng laijak. Bo phaiwi bazaro phaitwi bo toilet khaina hwnwi ani nogo phaimani, phaimani nugwi nai koyek jona borok phailaikha, hotat te suddenly, sudden attack khaina hwnwi phailaikha borok. Toilet ni bono sokokha, side o twlangkha, bono side o twlangwi nai bukha, tokha, kat kotor kotor, latha kotor kotor twiwi borok gudal rok twi laijak boni yago. Ang ani mokol baithang bai ang nukjak borok gudal twimani, latha kotor kotor twimani, kat tukra rok, kat kotor kotor rok twimani, aborok ang nukjak ani mokol baithang, hinkhe borok bo bukha morke rok phati rwlaikha. Amoni pore bo to saichung 14-15 jona borok hai, amhai borok no to bobo defeat khai maya, bobo fight khai maya. Hinkhe bo sakno katina bagwi bo khar thangkha. Kharmani pore hinkhe borok taisa ani aro phirogwi phaikha, borok uansukha je ang hui ton khna ani nogo hinwi borok naitukha, borok manliya. Hinkhe ano force khaikha, phaidi, phaidi hinwi, side o phaidi hinwi borok ano twlang thangkha. Hinkhe ano forcefully khe borok ano threaten ma sikri sokro khaiwi gosi rwkha borok, jeska phano nwng bo bai affairs tongo hinwi ma gosinai, gosidi, gosi khe chwng yakarnai, gosi hinkhe chwng yakaya, gosi khe nwng tabukno thang manai, chwng kunu khaiya nono hinwi borok ano threaten khaikha. Amhai ba ri thuklupjak bukhuk, kunu bongni chehra nukya ba ang kebono phano sini manliya. Hinkhe amoni pore borok latha rok nakha, ano bukha tokha, latha swbaikha ani sagono, borok ano buwi. Himnani, thanani, phainani kunu freedom si kwrwi hinkhe borok rok tamkhe tongnai, tamkhe chanai, nijera nijera se sini laijak, nuk laijak, salbat kwrwi phung ai khe hinkhe se mwkhang nuk laijak. Omo hai khe bu tok khaimano, omo hai khe satok pitok khaimano hinkhe, tei oino borok no hinkhe tamo wng sinai, nijera nijera se omo swk khe rwlai mano hinkhe ang sana muchungo. Je jara jara aphuru ang bumung khnamani sabo sabo hwnwi hinphuru ulo phainai borok rok je aro bachajak nuk phaimani borok rok bo da wng wngya ang saimaya, but particularly ang mention khainai borok a jagao tongo, Sohit Debbarma hwnwi khoroksa tongo, Rajesh Reang hwnwi khoroksa tongo, hinkhe Manoj Kanti Debbarma hwnwi khoroksa tongo. Hinkhe Sentu hwnwi khoroksa tongo, bini bumung Sanjoy Asol hwnwi khwnao. Ang police rokno, police in charge, officer in charge of Radhapur police station, ang norokno request khaio, as soon as immediate norok omono action nadi, legally norok action khlainani wngthung. Borok khoroksa bwrwino omo hai khe yak tisamani, butok khaimani, latha luthu swbaiwi borok ano bumani, norok omo action khlainani wngthung. Wngya hinkhe ang bar bar case rwnai bongni mungwi, je mansak borok jeska phano punish ma wngnai, punishment mana nangnai. Hinkhe tei kaisa kok, ang je statement rwmani borok ano forcefully statement nakha, je bongni kok mote khe ang a chwla bai relation o tongo hwnwi ang je gosimano a video motamuti viral wngkha, motamuti joto borok nugwi kha, nukbai khana, ang asa khlaio. Abo kunu dino kubui ya, borok amo threaten khainai, ano force khainai, jor jobordosti borok ano gosi rwmani si, nwng a kok gosi kha hinkhe chwng yakarnai, nwng gosi hinkhe yakaya, taibo bunai hinwi latha kotor kotor tisa laijak, 14-15 jona borok kitingwi nai ano kwcharo khobwi nai, dului nai, borok omo hai khe kok swng pinigwi, omo hai khe gosi rwo, force khaiwi, threaten khaiwi. Abo kubui ya, abo borokni statement bai se ang ma gosio. Norok nai nai manano bini bihikni video bo, bini a bektini wife witness khaio ba statement rwo je bo bebak saimanjakno communication kaham no tonglaio, kunu walai suklai kwrwi. Swkango kisa misunderstanding wngkha, amoni pore kok salai chwng mutual o phaikha, chwng understanding wnglaikha. Boni jebo bekti bo gosiwi nai bo sajak, bini video bo norok nai manano, jara jara abono kubui hwnai rok, abo just fake se, norok kubui ta hwndi, bisas ta khaidi je bini bihik khuk bai thang khengwi nai bo je samani statement rwmani abo se kubui, norok nai naidi.